Chungs television zaunaba megoita Thorniwe asai chagabu zengchui nakathum banzanai timito local Delhi chamche the Tamelong Times the Ganfiu Mel khatni the People's Chronicle tongka bisumicham megoina khang pa inda lone cham tampanaba mai GAIKHANGTHUANLIU PHAOMEI Railiang mitong kabisumicham Chief Minister and Biren Singh khatni kato Ministerial Council Rinado Lanai Tamelong kho guanga development projects talo elong mainunta inauguration khatni project kathan tani mitong foundation taling thau khang guang kanthe Daulanai tingzing khom padai minute ringu zeng khotai Pardat railway station deng kho Maharashtra tuang Jalgaon district khotai train kho alarm impong alwang maicham lan mai tipat khone United States Tong President Donald Trump rina kamay White House ko gut nangam sindat kamay tang kadai suna Russia ko sakan may Q2 Ukraine kandi ko hayri kay bamite intake to tumayte Center khani Manipur ko ruling party sunabam may Janata Dal United rina dolanay tay Manipur tong Chief Minister and Biren Singh ta government ko rina withdraw suto to the side daw kante Israel and Hamas ka ko ceasefire agreement sign sulana hostage akhelana re-intake kante tiki mi tai Gaza area ko khangna agreement sign sutange tuna cham ko hilowe JDU Manipur Unit President Khetrimayum Biren Singh rina BJP led government amacho intake te tuna sa indaw kan mai ko JDU rina kabam ko rilagan kante party's national spokesperson Rajiv Gandhi rina cham ko titai kante Parjo District, Manipur ko Bengla Richter scale ko 4.3 magnitude tang May January 22, 2025, 8:57 PM ko zaikante. Assam tong Kamruk District ko Gwai Doloi may video social media ko impat kukan may tang Hatigang Police rina gancharukta nimkante. Manipur government rina Chief Minister Health Scheme Chief Minister gi hakshel gi tengbang bangko lungsi mai khani differently able gan 2 lakhs imbu khangdeng kha 280 crores hai sin su tangthe to Chief Minister and Biren Singh rina sakante United States tong 58 Vice President JD Vance Rui ganai Monday nungtai ot lakan mai khotai kanau Usha Vance rina Indian American Second Lady Railiang mai sukante Luan Tamru na tasat tang mai Uttarakhand ko tatkaini mai National Games khang Manipur mai gan dasat tong team ni tatkante Luan ru tang mai Beti Bachao Beti Padhao tong anniversary mung state kabam ko thuina ko tatkai gante Asai lautuan tali kan mai Champions League tong result mai goina khang pain dalone rai mai match kusuna Arsenal rina 3-0 ko Dinamo ta ngamlo kante kanai mai match ko Paris Saint-Germain rina Manchester City ta 4-2 ko ngamlo kante kasthum sum match ko Real Madrid rina RB Salzburg ta 5-1 ko ngamlo kante Khamesuna mai goina khang ting nai lamni pa inda loni asai chaga bu zengchi nagathum banjanai timik tong cheng hai 24 degrees Celsius to 13 degrees Celsius 9 abame nei mi una 6:03 AM to 4:54 PM 9 abame gan ko nei gan ga ye zimbang timpuk internet na hilawe Athuan chaga bu zengchi na badai kachak nai timik tong cheng rina 22 degrees Celsius to 13 degrees Celsius 9 abame nei mi una 6:03 AM to 4:55 PM 9 abame Zanabame hai Chungs television tong kabisu me chamme megoinata thuan kute